woat von Willie Bartsch sennen. Un de Titel von de Message es The Church. So, Willie, wan du west hia väaren komen, dan kaun ekj äwa die bäden. All right. Bäd met mie. Himmlischa Voda, ekj dank die fa Willie un ekj dank die fa de Bootschoft, waut du hast opp dän sien Hoat oppjelajcht. Muchst du ons de Hoaten toom daut woanämen un daut Uaren han toom hieren. Dankscheen, Jesus. Amen. Eene Bootschoft brinjen, soo, ekj well bät waut ekj opp em Hoat hab, aul von Stoot jehoat, waut ekj bät väabrinj, soo, jo, de Bootschoft es de Kjoakj, un bät von räden, waut es de Kjoakj, un waut saul de Kjoakj doonen, wan wie soo toopkomen, bät von daut es mie aul lang wichtich opp em Hoat jewast. Een Dinkj, waut mie dan sea interessieet wia, wan ekj doa studieren deed, bloos kjikjen daut Wuat Kjoakj, soo aus daut foaken en onse enjelsche Bibeln ooda dietsche Bibeln, daut eensje Plauz, wua daut Wuat brucken, dan daut enjelsche Wuat es en daut Niee Tastament. Un daut griechische Wuat, jo, daut es uk en daut Oole Tastament uk foaken jebrukt. Un daut es daut selwje Wuat en daut Oole Tastament, dan daut äwasaten meist emma Vesaumlunk, ooda, jo, Vesaumlunk es daut mieeschte, waut daut woat äwasaten. Un daut es, daut griechische Wuat es Ekklesia, daut es en daut Oole Tastament, es daut 77 mol. Un jiedet Mol dan daut Vesaumlunk ooda Jemeent, dan daut äwasaten en daut Oole Tastament. Un dan en daut Niee Tastament, dan daut meist emma äwasaten Kjoakj, hia un doa, dan daut äwasaten to, daut daut saul uk eene Jemeent sennen. Un soo, ekj docht, wia bloos interessaunt. En de Aposteljeschicht, Kapitel 19, doa rät daut von, doa es een groota Oppruar en eene Staut. De Menschen sent aula sea doll, daut Paulus kjemt to prädjen. Un hee prädicht opp ieescht no Gott. Un doa sent dan Menschen, waut en de Staut doonen Jetta moaken, dee doonen Jetta buen. Un dan fangen dee aun doll to woaren, dee sajen, dee nemt aul onse Oabeit fuat. Menschen hieren opp met dise faulsche Jetta aunbäden, wäajen Paulus jeit rom, sajcht, de Jetta sent nuscht. Daut es bloos Golt ooda Holt un aul soont, waut jie han toopjebuat, daut es nuscht. Un dan komen dee toop un dan han dee een grootet Oppruar en de Staut. Un dan lota kjemt de Governor noch rut. Un dan sajcht hee daut, dee sellen aula, wan dee han irjentwaut, waut dee wellen väabrinjen, dan sellen dee daut en Court brinjen. Un sajcht hee, wie woaren opp eemol nenjefonen kjrieen fa een soon oppruaje Vesaumlunk han. Un daut es daut Wuat fa Kjoakj. Soo, doa rät daut bloos, daut Wuat doa es, kaun jebrukt woaren, daut es bloos eene Vesaumlunk von Menschen. Un dan mott je eena utfinjen, waut fa eene Vesaumlunk sell wie sennen. Soo, wie sent je, wan wie dan äwasaten, soo Kjoakj, daut meent, daut es dan de christelje Vesaumlunk. Daut es de Vesaumlunk, wua Christen sent toopkomen un dee rom sikj oppbuen. Soo, ekj feel mie soo, daut es sea wichtich, daut wie daut weeten. Un ekj feel mie soo, soo foaken denkjen wie, wan wie Kjoakj denkjen, dan denkjen wie fuaz von Jebied. Un soo en de Schreft sajcht, no, de Kjoakj, daut es eene Vesaumlunk von Menschen. Un dan, un besonda de christelje Vesaumlunk. Daut es eene Vesaumlunk von christelje Menschen, waut toopkomen. Un ekj feel mie soo, foaken hab wie bloos fuaz, daut wie jleewen von een Jebied. Soo, een Dinkj, waut ekj bloos well von dit rutbrinjen, es von de Vesaumlunk. Ekj jleew, daut es wichtich, daut wie, de Schreft sajcht een Deel Dinja, waut wie sellen doonen, wan wie toopkomen. Daut es eene Vesaumlunk. Un soo aus ekj daut aum Hoat hab, ekj jleew, foaken kaun eena atelje Dinja kaun eena hia aun Sindach zemorjes doonen, oba some von dee Dinja schauft nich soo fein en soone groote Grupp to doonen. Un doawäajen jlikj haft onse Kjoakj mol Joaren trigj met kjliene Gruppen aunjefongen, Care Groups doonen daut. Un een Deel Kjoakjen han aul en de latste Joaren, Enjlenda Kjoakjen aul soo aunjefongen, om met kjliene Gruppen, un ekj kaun daut seenen, een Deel von de Dinja, waut de Schreft sajcht, waut wie sellen doonen, wan wie toopkomen doonen. Een Deel von dee schauft nich soo fein to doonen en groote Gruppen. Ieescht emol wia daut väl dolla, wua dee deeden en Hiesa toopkromen en kjliene Gruppen. Un soo, ekj jleew, doawäajen han dee nu uk aul sea Deel Kjoakjen aunjenomen, daut wie wellen uk derch de Wäakj. Soo, daut well ekj een bät utbrinjen. Ekj jleew, doa sent twee aundre Vesaumlungen, daut wie kjennen aun Sindach ons toop vesaumlen un daut es, wua wie kjennen daut Wuat Gottes hia läsen un jeprädicht woaren. Un daut ekj jleew, es sea fein, wua wie kjennen ons oppbuen un wie kjennen mea Christen kjanen lieren. Oba doa es een Deel Dinja en de Vesaumlunk, waut wie kjennen aun Medwäakj doonen, waut wie hia, wua nich soo leicht kjennen doonen. Doa en Medwäakj, ooda aundre Menschen doonen veleicht aun aundre Dach, doonen veleicht aun Sinnowent, oba daut es jlikj, wua wie kjennen ons werkjlich Jemeenschoft buen, wua wie kjennen ons om sikj toop läwen lieren un wua wie kjennen fa ons om sikj bäden. Un ekj well lota noch aum Enj bät läsen, doa sent Deel Jeboten en de Schreft, daut sajcht eent dän aundren. Daut sell jie fa eent dän aundren doonen. Fa Christen, waut jie sellen doonen. Un daut es eene lange Rieej. Un een Deel, un eent von daut Poat es, eena saul eenem siene Sind bekjanen, eent dän aundren. Ekj weet soo, woo leicht wudd eena soont doonen to eene groote Grupp, waut eena nich soo fein kjant. Oba waut eena kaun doonen, es, wan eena aul haft goot Jemeenschoft jebut met kjliene Gruppen un Metwäakj, daut es, wua eena jlikj een Deel von de aundre Dinja kaun doonen. Onse Sind bekjanen. Soo, ekj well dolla von doa nu, von dee Vesaumlunk räden, waut wie aun Metwäakj haben. Ekj jleew, wie wudden soo beid sennen, daut es beid eene christelje Vesaumlunk, waut wie aun Sindach doonen, uk waut wie aun Metwäakj doonen. Un doa haben beid doa eene Dinja, some Dinja kjenn wie hia fein doonen, wua wie kjennen daut Wuat Gottes väaläsen un jeprädicht woaren un met eene groote Grupp toopkomen. Oba ekj jleew, atelje Dinja kaun eena fein doonen aun Metwäakj en kjliene Gruppen. Ekj denkj, woat daut dan besonda aun, wiels eene, Joaren trigj, eent von onse Frind, dee hauden een Baby un daut wia eenje wia aula pross jegonen un dee musten em Hospital nenn. De Fru wia fa, jlikj, dicht bie een Moonat em Hospital, Kjint wia uk un wia sea schlajcht auf. Un doa sach ekj daut, wan wie dise Menschen aul en deeselwje Grupp wieren met dee, wie hauden dee aul sea fein kjanenjelieet, wie hauden aul sea deepe Leew fa an. Un ekj feel mie soo, dan, wan ekj daut hieren deed, ekj vejät doa nich soo leicht von fa dee to bäden. Soo leicht, wan ekj nu hieren doo, hey, Jan, Jana es krank en onse Kjoakj un ekj kjan dän meist nich. Ekj bäd veleicht eent ooda twee Mol fa am un dan woa ekj vejäten, wan ekj kjan dän nich soo fein. Oba soo aus wan dit woaren deed, ekj feel mie soo, daut felt krakjt aus wan daut eenem siene ieejne Sesta irjent soo krank lijen deed un dan vegoot eena nich soo leicht fa dee to bäden. Un soo, ekj well bloos daut een bät utbrinjen, woo wichtich daut jlikj es, daut wie soo aus eene Kjoakj dolla woaren Jemeenschoft haben derch de Wäakj, wan emma jie daut doonen. Daut kaun aun Sindach soo owes sennen, ooda aun Sindach soo owes, ooda wan emma daut es, wan daut paussen deit. Oba ekj jleew, wie wudden sellen mea kjliene Gruppen haben. Un een Deel Menschen en onse Kjoakj sent aul en soone kjliene Gruppen, oba ekj well bloos soo Menschen toroden, wan jie noch nich en soone Gruppen sent, daut jie woaren een Poat von soone nämen un doa stoakj Jemeenschoft buen. Eent waut mie emma haft sea schwierich jeloten, besonda en groote Kjoakjen. Un ekj kjeem dan aun un saut doa un doa sent hundade Menschen. Un de Fru, daut de Bootschoft äwa es, sent aule Menschen von Hoff wajch un fuat. Un ekj feel mie soo, een Deel Menschen jleewen, daut es aules waut doa es, de Kjoakj. Daut es eene Stund de Bootschoft haben. Un ekj hab foaken jedocht, wan daut aules Kjoakj es, dan wudd daut uk krakjt soo goot sennen un ekj kunn tus bliewen un opp däm Phone de Bootschoft horchen, wie doonen daut en de Recording. Wiels waut de Kjoakj sea von es, es daut wie hia sellen Jemeenschoft haben. Un Deel doonen hia uk bie de Kjoakj, wan dee hia es, dan haben dee doa noch bie Jemeenschoft. Oba ekj jleew, wie wellen, ekj well daut een bät rutbrinjen, daut woo needich daut es, daut wie sellen dolla Jemeenschoft haben, aus daut hia enne Kjoakj es, ooda aus daut lota derch de Wäakj, wua wie sellen dolla Gruppen haben, wua wie kjennen ons om sikj leewen un oppbuen. Soo. Een Tekst, een poa Teksten, waut ekj hia well läsen, es en de ieeschte, daut es en Aposteljeschicht, Kapitel 2, Varsch 40 derch 47. Un ekj hab een Stoot nich Dietsch jeläst, soo ekj sie een bät soo pross, soo ekj well mien Bastet proowen. Soo, et fangt dan aun. Nu saul gaunz Israel bestemt weeten, soo hia daut Petrus daut hia prädjen, soo daut es waut hee sajcht, daut Gott disen Jesus, däm jie jekjriezicht haben, to beides Harn un Christus jemoakt haft. Aus see dit nu hieeden, jinkj an daut to Hoaten un see säden to Petrus un de aundre Apostel: Jie Mana un leewe Breeda, waut sell wie doonen? Petrus säd to an: Kjieet junt om un lot junt aula en Jesus Christus sienen Nomen deepen, daut junt de Sinden vejäft woat. Dan woat Gott junt dän Heiljen Jeist schenkjen. Dit es waut Gott junt un june Kjinja vesproaken haft, un aul dee, waut wiet auf sent, dee Gott ons Harn no sikj roopen woat. Petrus säd to an noch derch väle aundre Wieed un ermond an: Lot junt ut dise beese Generation rutraden. Un dee sien Wuat met Freiden aunneemen, leeten sikj deepen, un aun däm Dach wieren doa 3000 Seelen toopjekomen. Un see bleewen bestendich en de Apostel äare Lia un en de Jemeenschoft, biem Brootbräakjen un em Jebäd. Dan kjeem äwa aule Seelen een Forcht, un derch de Apostel worden väle Teakjens un Wunda jedonen. Un aul dee, dee toom Gloowen jekomen wieren, wieren toop un hauden aule Sachen jemeensom. See vekoften äa Hab un Goot un vedeelden daut mank sikj, doano aus een jieda daut fäld. See bleewen doabie, daut see aule Dach em Tempel toopkjeemen un jinjen uk von Hus to Hus daut Broot bräakjen. See eeten met Freid toop un wieren vom Hoaten bie de Sacht. See lowden Gott un hauden de Freid, daut aun aule Menschen goot toojedonen wieren. Un de Har brocht aule Dach soone en de Jemeent nenn, dee doa seelich wieren. Soo, een Dinkj waut ekj doo es, de Prädicht Paulus dan to eene groote Grupp Menschen doa, fuaz, de Heilje Jeist wia groots jekomen opp dee un prädicht dee doa. Un dan, I guess, daut es wua de Kjoakj werkjlich aunfangt, es hia prädicht Petrus un dan wellen de Menschen weeten, waut motten wie doonen? Un ekj funk, jo, well eena uk weeten, waut mott eena doonen, toom jerat sennen. Un ekj jleew, daut es soo fein waut Petrus doa sajcht. Hee sajcht: "Kjieet om un lot junt deepen." Daut hee sajcht, dit es waut jie sellen doonen. Un soo es en de Kjoakj daut deeden en de Bibel, räd jie daut mol, wan een Maun no Jesus kjeem, daut ieeschte Dinkj waut hee deed, es sikj deepen loten. Ekj funk soo, dise Doag haft eena aul, mieeschte Kjoakjen, dee doonen nu väl lenja wachten, oba soo es en de Schreft hia, ekj jleew nich, daut doa eene Städ es, wua Menschen bekjieren deeden, dee nich fuaz dän selwjen Dach deepen loten. Räd jie daut mol en de Schreft, wan eena sikj bekjieren deed, dän selwjen Dach lot hee noch deepen. De Philippian jailer deed daut, de Ethiopian eunuch deed daut, Cornelius sien Husholt deed daut, Lydia sien Husholt deed daut. Jiedet Mol waut eena läsen kaun. Un dise Menschen hia, dise 3000 hia, waut daut Wuat Gottes hieren doonen, dee loten dän Dach noch deepen. Un soo fangt de Kjoakj dan aun. De Kjoakj fangt aun von dee, daut es de Vesaumlunk von dee, waut han Jesus aunjenomen, dee han jejäft no Gott un dee wellen Jesus nofoljen. Daut es soo, bloos omkjieren doa, kjieet junt om, daut es en Griek wudd sajen, daut eenem sien Jewessen, eenem sien Mind saul gechanged woaren. Un daut es nich bloos daut nu denkjt eena aundasch, oba eena denkjt aundasch un daut lat uk to een aundret Läwen. Daut ea haud eena daut aun, daut eena well Sind nogonen un en de Sind läwen, fa sikj selfst läwen. Un nu kjieet eena sikj om un sajcht: "Nu well ekj nich mea fa mie selfst läwen, nu well ekj Gott jehuarsom sennen un nu es Jesus mien Har un mien Meista, däm well ekj nu deenen." Un dan, jo, kjieet eena sikj om un folcht dan am no un dan lat eena sikj deepen un dan sent dee en de Jemeent bennen. Un doa rät bloos von Dinja waut dee dan deeden. Soo aus en Enjelsch wudd sajen daut dee hoolen je doa faust aun de Apostel äare Lia, aun Jemeenschoft, aun Broot bräakjen un toop bäden. Un daut well ekj bloos utbrinjen, like, doo wie daut. Like, ekj jleew, de Apostel äare Lia, daut hab wie veleicht noch goot doa. Mieeschte Menschen haben daut, wie komen no de Kjoakj un wie hieren de Prädicht jiede Wäakj. Oba woo väl von ons doonen ons fausthoolen aun Broot bräakjen? Ekj jleew, daut kaun beides sennen, Broot bräakjen es soo aus de Kjoakj daut ieescht emol deed, ekj jleew, dee deeden sea, dee hauden eene gaunze Moltiet un doa hauden dee dan je Owentmol toop met eene Moltiet, ooda eene gaunze Moltiet dan. Un doa hia soo, daut deeden dee dan noch foaken. Hia hieet et soo, daut deeden dee veleicht dachlich, wan see groots aunfangen, daut lota en de Bibel hieet et soo, daut deeden eemol de Wäakj un dan lota, wan eena daut, some sea tiedje Christen läsen, doa es de Didache, daut es eent von de tiedichste christelje Lia, waut wie haben buta de Bibel. Un doa deeden dee jiede Wäakj, haben dee doa Owentmol. Un dan en Justin Martyr, dee schreef en 160, un dee hieet et uk soo, daut see emma waut dee deeden, wan dee toop kjeemen, dee haben dan Owentmol, eene gaunze Moltiet, wua aule toop kjeemen, aule äten doonen un dan noch denkjen, waut Jesus fa an jedonen haft. Soo, hia hieet et soo, daut es waut dee hia opp ieescht, wan see aunfangen, hieet et soo, dee haben daut veleicht väl foaken jedonen, oba ekj denkj, oba ekj jleew, mau rajcht wan eena nich bloos Owentmol haben, ekj jleew, daut es aul soo väl wieet, wan wie aus Christen bloos äten, toop äten ooda doonen. Ekj jleew, doa es väl Jemeenschoft, wan eena bloos kjemt bie aundre Hiesa toop un ons aula een Potluck ooda irjent toop stalen un dan aula toop äten. Un doa, jleew ekj, kaun eena foaken sea fein Jemeenschoft haben. Oba jo, daut sajcht hia, dee hoolen je faust aun de Jemeenschoft, faust aun Broot bräakjen un aun Jebäd. Un ekj wudd daut sajen von ons, like, hoo wie ons faust aun Jebäd, aus Christen, daut wie foaken toop komen un toop bäden un je toop om sikj oppbuen un Jemeenschoft haben. Ekj jleew, de Apostel äare Lia, daut wie väl faust hoolen un wie wudden uk sellen. Oba ekj jleew, de aundre Dinja, wua wie uk sellen. Un ekj jleew, daut, wua daut foaken aunkomt, toop bäden un Jemeenschoft haben, kaun eena foaken sea fein doonen aun kjliene Gruppen, wan eena toop kjemt. Un dan kaun eena fein kjanen lieren, fein Jemeenschoft haben. Doa. Un dan, hia es noch een en 1. Korinta 14, Varsch 26. Daut es jo bloos een Varsch doa. Sajcht: "Breeda, waut sell wie dan sajen? Wan jie junt vesaumlen," soo hia rät hee aul von de Vesaumlunk, "haft een jieda een Psalmleet ooda eene Lia ooda eene Oppbuunk ooda een Räden en de Tung ooda eene Utläjunk, daut saul aula doatoo deenen, daut de Jemeent oppjebuat woat." Soo doa rät hee bloos toop, wan jie toop komen doonen, dan kaun eena komen een Psalmleet brinjen. Daut ieeschte mol deed hee de Psalm sinjen. De Psalm, waut wie en onse Bieekja haben, dee deeden dee actually sinjen. Doa sent nu mea enjelsche Bieekja, waut nu uk aul soo doonen, dee doonen dee aule Psalmen to Leeda brinjen. Ekj jleich daut sea, daut es fein, daut dee daut doonen. Oba jo, dee brinjen daut toop, dee doonen, hia es irjentwäa kaun eene Lia brinjen, eena saul irjentwäa kaun komen un daut om sikj oppbuen, dee deeden dan en Tung räden, un dan uk de Tung dan utlajen, waut doa dan jerät woat. Un daut sajcht rein aules, waut jedonen woat en de Jemeent, saul om sikj oppbuen, saul de Christen oppbuen. Un bloos en 1. Korinta Kapitel 14, bloos en een Kapitel es daut säwen Mol, wua daut Wuat brukt. Aules saul jedonen toom oppbuen. Like, aules, waut wie doonen en de Jemeent. Aus wie sinjen doonen, aus wie räden doonen, aus wie doonen Menschen Moot toospräakjen, aules, waut wie sellen doonen, es toom Menschen oppbuen. Un soo aus mie daut hia en daut, soo, eena saul je reed moaken, wan eena toopkjemt met de Vesaumlunk met Christen, eena saul opp em Hoat haben, waut kaun ekj to onse Vesaumlunk brinjen vondoag? Waut kaun ekj irjentwäm Moot toospräakjen, dee oppbuen, ooda eene Lia brinjen, ooda waut kaun ekj doonen? Un soo aus de Schreft sajcht, daut wie haben rein aula een Poat en daut. Wie haben, daut es nich bloos eena, waut daut rein aula saul doonen. Un ekj frei mie soo noch mol daut some Jeschichten, waut ekj noch mol jehieet hab, daut hia daut soo, daut Menschen proowen rein aules opp dän Prädja opptoschuwen. Wan irjentwäa krank es, ooda daut de Prädja siene Oabeit, dee mott gonen de Menschen besieekjen. Ooda wan irjentwäa eene schwoare Tiet haft, dan, ooda daut mott de Prädja gonen doonen. Un rein aules doo wie foaken soo, daut de Prädja siene Oabeit, un dee mott daut doonen. Un soo aus de Schreft daut, wie woaren hia lota noch en Efeesa läsen, ooda hia daut väl dolla soo, nä, wie Christen sellen daut doonen. Wie sellen dän Deenst von Jesus, Jesus sienen Deenst doonen. Wie sellen ons om sikj oppbuen. Wie sellen ons leewen. De Prädja un de Bibellieera un aul dee, dee sellen ons lieren, woo wie daut kjennen doonen. Dee sellen ons halpen, daut wie kjennen wausen, daut wie kjennen mature Christen woaren. Oba wan wie sent, dan sell wie aunfangen, daut mea von daut to droagen en de Jemeent. Ekj well dan noch ut 1. Korinta 12, 7 derch 11 een bät läsen. Un soo daut es dan de Jeschenkja, doa rät et bloos von de Jeschenkja, waut Gott to de Kjoakj jejäft haft. Sajcht, un hia sent dan dree veschiedne Städen, waut ekj well läsen. Sajcht, daut waut de Jeist en jiedem wirkjt, es doatoo jejäft, daut daut aulem toom Nutzen deenen saul. Soo doa rät et wada, like, de Jeist haft ons aula Gowen jejäft, daut aule Menschen sellen doatoo oppjebuat woaren. Eenem woat daut derch dän Jeist jejäft, eene Weisheit to räden, eenem aundren woat daut derch dän selwjen Jeist jejäft, Erkjantnis väaren Dach to brinjen, eenem aundren es de Gloowen jejäft derch dän selwjen Jeist, eenem aundren es de Gow jejäft to heelen derch dän selwjen Jeist, eenem aundren es de Krauft jejäft, Wunda to doonen, eenem aundren es jejäft, profeetisch to räden, eenem aundren Jeista to unjascheeden, eenem aundren veschiedne Sproaken to räden un eenem aundren de Sproaken uttolajen. Oba aul dit wirkjt een un dänselwjen Jeist un deelt eena eenem jiedren doano too, aus hee daut well. Soo, doa rät et bloos von, woo Gott haft aule Menschen veschiedne Gowen jejäft. Doa sent, some haben de Gow, irjentwaut väaren Dach to brinjen, some haben dän Gloowensgow, daut hieet soo, daut veleicht nich groot dän selwjen Gloowen aus waut eena brukt toom jerat woaren, oba apoat noch een Jeschenkj to een Christ, daut hee kaun veleicht een aundret Läwen, veleicht mea Gloowen haben aus een jeweenlicha Christ wudd haben. Doa wudden jleewen, daut wudd bäta sennen aus, doa sent een poa Menschen en History, George Mueller es een, poa von dee, dee sea läwen, daut, dee wudden niemols fa Help froagen, dee hauden groote, groote Orphanages, dee deeden doa Kjinja halpen. Un dee wudden niemols froagen, wan dee Jelt fälen deed. Dee beeden, dee deeden emma bloos bäden un Gott schekjt dee Jelt. Un dee hauden boolt, hauden dee dree groote Hiesa. Un dee deeden dee Kjinja jieda Dach feeden. Un dee leet niemols Menschen weeten, daut dee Jelt fälen deed. Daut dee bloos kunnen bäden un Gott schekjt dee rein emma wada Jelt. Doa sent sea, sea väl Jeschichten von, woo dee deed un doa haft sea, sea mea Kjinja, soo daut oppjebrocht. Sent väl Menschen jleewen, daut es waut dee Gow von Gloowen wudd sennen. Un dan rät et noch von, some haben dän Gow toom heelen, toom Menschen heelen. Aundre haben toom Wunda doonen, aundre haben toom profeetisch räden, aundre haben toom unjascheiden von de profeetische Räd un seenen, es dit werkjlich von Gott ooda nich. Aundre haben toom toom aundre Sproaken räden, en Tung räden, un aundre han toom Tung utlajen. Oba jo, daut sajcht bloos, jieda eent von an es jejäft en de Kjoakj opp. Un dan hab ekj hia noch twee aundre Städen, waut ekj well läsen. Näakjstet es en daut selwje Kapitel, bloos Varsch 27 derch 33, ooda 31. Jie sent nu Christus sien Kjarpa un jieda es een Jlät aun am. Soo, jo, jieda eent von ons es een Poat von Jesus sien Kjarpa, sajcht daut, een Jlät von am. En de Jemeent haft Gott ieeschtens Apostels nenjestalt, tweedens Profeeten, dreddens Liera, dan Wundawoakja, dan soone, dee de Gow haben to heelen, halpen un Vewaultja, un soone, dee en veschiedne Sproaken räden. Sent daut aules Apostels, sent daut aules Profeeten, sent daut aules Liera? Kjennen dee aula Wunda doonen? Hab dee aula de Gow to halpen? Kjennen dee aula veschiedne Sproaken räden? Kjennen dee aula utlajen? Sträft ieescht no de hechste Gow, un ekj woa junt noch eenen bätren Wajch wiesen. Soo waut du bloos wiesen, daut es, daut Gott haft veschiedne Jeschenkja jejäft. Un soo aus Gott daut well haben, daut wie sent krakjt soo aus een Kjarpa. Wie haben aula veschiedne Dinja, waut Gott ons jejäft haft, un wie sellen dee Dinja doonen, daut de gaunze Kjarpa kaun oppjebut woaren un jeholpen woaren. Un de Luther en Efeesa rät doa noch von, daut de Kjarpa, dee wausst bloos von jieda Poat sien Poat deit. Soo, wan miene Haunt nich deit, waut daut saul doonen, dan kaun de Kjarpa nich soo wausen aus dee saul. Ooda wan miene Feet nich goot doonen, horchen no dän Kopp un doa rät foaken soo aun, daut Jesus es de Kopp un wie sent sien Kjarpa. Un wie sent aula kjliene Bieta aun sien Kjarpa un wie sellen aula ons Poat doonen un dan kaun de Kjoakj werkjlich wausen. Un daut sajcht, wan daut nich deit, dan kaun de Kjoakj nich wausen, waut daut saul. Un soo, daut well ekj soo rutbrinjen, daut wie wudden doaräwa denkjen, waut es de Gow, waut Gott mie jejäft haft, un Gott well haben, ekj saul daut, de Gow brucken un jehuarsom sennen to daut. Un ekj feel mie soo, woo mie daut mol Joaren trigj mol sea nendeed, es, ekj deed mien Hus buen, un daut wia de Tiet en aulawäajen Sheetrock, besonda aun Dak, soo like, aun de Wenj, soo like Sheetrock naun. Un krakjt dän Dach ver daut, dan kjrieech ekj von eene groote Bie jebäten, kjrieech opp de Haunt. Un dee schwoll dan gaunz opp, gaunz dikj. Un nu kaun ekj de eene Haunt nich brucken, oba nu kaun ekj miene Oabeit nich doonen. Un doa fua mie daut dan mol aun. It's like, hia es nu 1% von mien Kjarpa, daut deit siene Oabeit nich. Un nu kaun de gaunze Kjarpa nich doonen, waut hee saul doonen. Un ekj feel mie soo väl, un woo es daut dan met de Kjoakj, wan wie aus eene Kjoakj ons Poat nich doonen, wan wie aus eene Kjoakj nich woaren aula ons Poat doonen, wan 1% von eenem sien Kjarpa nich schaufen deit, dan kaun eena eenem siene Oabeit foaken nich mol doonen. Woo deit daut, wan mieeschte von de Kjoakj, wan wie nich onse Gow weeten, waut daut sent, un wan wie dee nich brucken doonen, woo kaun de Kjoakj dan wausen? Un soo, ekj jleew, waut Apostel Paul hia säd, daut von räden es, wie sellen rein aula weeten, waut von de Gow haft Gott die jejäft un woo kaust du daut derch de Wäakj brucken. Hia rät daut, ekj well doamet noch Reema läsen, doa rät daut noch von mea Gowen doa. Reema 12, Varsch 3 derch 8, sajcht: Derch de Jnod, dee mie jejäft es, saj ekj junt, een jieda eenem, denkjt von junt nich mea aus jie werkjlich sent, oba schatzt junt doano auf, aus Gott junt Gloowen jeschonken haft. Soo aus wie aun eenem Kjarpa väle Jläda haben, un dee Jläda oba nich aula daut selwje to doonen haben, soo sent wie väle een Kjarpa en Christus, un uk unjarenaunda sent wie Jläda aun een Kjarpa. Un wiels ons Gowen sent doano veschieden, aus ons Jnod jeschonken es. Wiels wie dee een jiedra doano brucken. Soo sajcht, wie haben veschiedne Gowen un dan sajcht hee, wiels wie dee jiedra, wiels wie jieda von ons doano dee brucken. Wan daut Prädjen es, dan doano aus ons doatoo Gloowen jeschonken es, wan deenen, dan doano deenen, wan lieren, dan doano lieren, wan ermonen, dan doano ermonen, wan jäwen, dan rikjlich, wan aundre vestonen, dan frintlich, wäa doa eeft, metliedent to sennen, saul daut met Fräd doonen. Soo, doa rät hee bloos wieda von mea Gowen, waut eena haft. Toom deenen, toom prädjen, prädjen, doa es dolla daut Evangelium utbrinjen, lieren, woo dolla soo sennen, waut wie nanen daut meist een Prädja, oba een Prädja, woo dolla soo stemmen aus waut de Schreft sajcht von Liera. De Bibel lieren to Christen, un Prädja es dolla soo aus de Bibel daut Wuat brukt, daut es dolla soone waut rutjeit un daut Evangelium erkjläaren to soone waut nich Christen sent. Soo daut rät doavon un dan rät et noch von, some haben de Gow von deenen. Un waut mie wichtich es, daut wie doaraun denkjen, daut de Gowen waut wie haben, daut meent nich, daut daut rein aulemol aun eene Stund aun Sindach zemorjes to doonen. Un ekj jleew, een Deel Menschen haben daut soo to hoolen, oh, ekj doo nich Sindachschool lieren, ooda ekj doo nich de Kjoakj rein moaken, ooda ekj doo nich Graus haben bie de Kjoakj, ooda ekj sie nich aun Soundboard, dan hab ekj kjeene Gow, dan kaun ekj miene Gow nich brucken. Un ekj jleew, wan wie soo aunfangen to denkjen, dan jleew ekj, wie kjennen dan nuscht doonen, daut mott aules aun eene Stund jedonen aun Sindach zemorjes. Un ekj jleew, een Deel von dise Gowen, dee kjenn wie derch de gaunze Wäakj brucken. Metliedent to sennen, irjentwäm ermunen, irjentwäm Moot toospräakjen, un Menschen deenen. Ekj feel mie soo foaken, jleew ekj, oh, mien jeistliche Gow es Soundboard to rannen. Un ekj jleew nich, daut de Schreft wudd sajen, daut eenem sien jeistliche Gow es Soundboard to rannen. Oba ekj jleew, een Mensch waut daut Soundboard rannen haft, veleicht de jeistliche Gow to deenen. Soo, un Sindach zemorjes, dee kaun dan Soundboard rannen, oba derch de Wäakj, dee kaun doa noch irjentwäm deenen. Daut meent nich, ekj feel mie soo, wan wie et soo doonen, daut bloos dit een Dinkj es, dan jleew ekj, daut mott dan bloos aun Sindach zemorjes hab ekj een Plauz miene Gow to brucken. Oba wan wie et soo utbrinjen, no, du hast veleicht de jeistliche Gow to deenen, un daut meent irjentwaut. Daut es veleicht aun Sindach zemorjes de Soundboard rannen, oba daut es veleicht uk dien oolen Noba halpen Graus haben, wan dee Haupt fält, ooda aundre Dinja. Doa sent väl mea Dinja, waut eena kaun doonen. Un mieeschtens von dit, daut es ieeschtens to dän Kjarpa oppbuen. Daut es ieeschtens von, wan aundre Christen rom ons sent. Un ekj jleew nich, daut daut brukt werkjlich von dise Jemeent sennen. Daut kaun een Christ von de Baptist ooda de Oaknea ooda irjentwäm, wäa emma Poat un woara Christ es, wäa Jesus nofoljen deit. Wan wie dän seenen, daut ons ieeschtet wudd sennen, de Breeda to halpen, dee waut werkjlich em Gloowen sent. Daut es ons ieeschtet Dinkj, un dan, nu daut, sell wie dee halpen, waut noch Haupt fält, waut rom ons sent, waut nich von Jesus aunnämen, derch daut jlikj kjennen veleicht noch no Jesus jeleit woaren, wan wie daut doonen. Soo, daut well ekj bloos Moot toospräakjen, daut ieeschtens, daut jie wudden en eene kjliene Grupp sennen, wua jie wudden junt om sikj kjanen lieren, met mea Menschen, daut jie wudden toop Schreft derchgonen met Menschen un dän oppbuen un dan june Gowen, sikj daut kjanen to lieren un dan dee aunfangen to brucken. Un een Poat, waut ekj hia noch läsen von Efeesa, Efeesa Kapitel 4, Varsch 11 derch 16. Sajcht daut: Siene Gowen wieren dise. Soo, doa rät hee von Jesus haud Gowen to de Kjoakjen jejäft. To de gaunze Kjoakj haud hee Gowen jejäft un sajcht, daut hee eenje aus Apostel, eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelist, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunjestalen deed. Dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken. Soo, daut es waut hee hia sajcht, daut sajcht hee, Gott haft de Kjoakj de Apostel jejäft, de Profeeten jejäft, de Evangelisten jejäft, de Hoads jejäft un de Lierasch jejäft. Dit es een Jeschenkj von Jesus to de Kjoakj. Oba to waut es daut? Es daut, daut dee woaren rein aules, aul Jesus sien Werkj doonen, daut Christendeenst doonen? Daut sajcht nä, daut sajcht, daut dee woaren Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed moaken. Soo doa Oabeit, de Liera äare Oabeit es hia nich en aules doonen, waut hia fält to doonen. Un daut es nich doa Oabeit, daut dee motten rein aules doonen. Daut es doa Oabeit en ons lieren, en ons reed moaken, woo wie kjennen Christendeenst doonen. Daut wie kjennen rutgonen un Menschen daut Evangelium met erkjlären. Ekj haud foaken jedocht, de Menschen, waut ekj met schaufen doo, mien Prädicht kjant ekj nich. Woo woaren dee daut Evangelium horchen, wan ekj emma jleew, oh, daut es de Prädja siene Oabeit, daut Evangelium met. Un ekj jleew, no, soo aus et hia utlajen deit, daut es Prädja siene Oabeit, mie to lieren, woo ekj kaun mienen Gloowen metdeelen met aundre Christen. Un soo dan, wan ekj, ooda met aundre Menschen, waut nich en Christen sent. Un dan, wan ekj trigj no Oabeit go, dan wudd ekj daut soo goot jenuach kjanen, Evangelium metdeelen met dee, waut rom mie sent, ooda met miene Frind, ooda met miene Nobasch, ooda met miene Famielje. Daut eena daut kaun lieren von de Prädja, de Prädja wudd am daut lieren. Un dan nich bloos daut, daut es een Poat, daut see dan von de Evangelium es, een wudd lieren. Un dan sent doa noch de Lierasch. Lierasch lieren, ekj jleew, de Schreft es sea kloa, daut es de Voda siene Plauz en de Famielje, de Famielje to lieren, de Kjinja to lieren. Daut es rein emma, wan et von schriewen deit, daut Schreft, daut de Voda siene Oabeit, de Kjinja em Gloowen opptobrinjen. De Kjinja dän Gloowen väatobrinjen. Soo, waut wudd een Liera doonen? Een Liera wudd ons de Schreft lieren un dan wudd eena, soo aus Mana, daut kaun goot jenuach vestonen, wudd dan no Hus gonen un eenem siene Kjinja daut väalieren, daut dee kjennen daut Wuat Gottes fein vestonen. Ekj feel mie soo een Deel von dee Dinja, un dan kjemt nich aul daut Jewicht opp een Prädja. Daut es dan de Prädja, dee daut dan de Jemeent halpen, dee oppbuen un lieren, un de Jemeent, dee jeit rut. Wua emma dee schaufen doonen, wua emma dee wonen doonen, met daut Nobasch, un de Jemeent, dee daut dan daut utfieren, de Christendeenst, dee doonen daut. Un dee doonen dan doa Nobasch daut Evangelium verbrinjen un Menschen Moot toospräakjen. Un dan, wan de Enjste, wan wie ons feine Jemeenschoft haben en de Vesaumlunk un wie kjennen Menschen auffennen, wan dee dan Enjste krank es, wäa wudd dan de ieeschte sennen, waut doa han jeit? Daut wudd de Frint sennen, nich? De Mensch, waut am werkjlich leewen deit, de Mensch, waut met am fein jekjant jelieet haben. Oba ekj feel mie soo väl to foaken en de Kjoakjen, wie kjanen ons nich. Ekj meen nich, daut jieda Mensch daut, ekj jleew, doa sent een Deel, waut han feine Relationships en de Kjoakj, oba ekj feel mie soo foaken, een Deel Menschen, dee feelen soo, dee sitten bie Framde dol aun Sindachsmorjes. Dee weeten nich, wäa dee sent, dee weeten nich, waut dee doonen derch de Wäakj, dee kjanen dee nich. Un soo, ekj jleew bloos, daut es een Dinkj, waut ekj sea wichtich opp mien Hoat hab, daut wie daut von doa proowen to endren. Daut wan hia mea Menschen sent, waut dan nich en kjliene Gruppen sent, daut jie wudden daut iernst nämen un en eene Grupp nenkomen un doa Menschen fein kjanen to lieren un dan june Gow to brucken un jie om to oppbuen. Un dan von, jo, von de Prädja un von de Liera un von de Evangeliisten, von dee lieren, daut jie kjennen gonen dän Christendeenst doonen derch de Wäakj un june Gow brucken doa uk. Daut well ekj, jo, daut es Moot toospräakjen un daut dan. Soo jo, du rätst bloos daut, daut es waut wie en dän Christendeenst, toom de Kjinja Gottes fa dän Christendeenst reed moaken. Wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es daut Jemeent, jebuat woat, bat wie aula to eene Erkjantnis em Gloowen un Erkjantnis aun Gott sien Sän komen, daut wie vollstendje Menschen en Christus sent. Soo wiet daut Christus bie ons eent en aules es, wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von velierene Menschen äare Lia aunschmäaren loten un soo aus de Walen von Wint han un häa jeschmäten woaren derch äare Errlia, wuamet see de Menschen veleiden. Wie motten en eenem leeftoljen Jeist de Woarheit vebrinjen, un wie motten en aules oppwaussen en Christus, eentlich woaren, dee ons Haupt es, ons Kopp es. Unja Christus sien Kopp toop passieet aule Jläda däm Kjarpa toop, un de gaunze Kjarpa woat stoakj derch passieende Jelenkja toopjehoolen. Un wan jieda Jlät deit, waut daut kaun, dan woat de Kjarpa en oppjebuat, ekj weet veschräwen, jo, oppjebuat en Leew. Soo, du rätst bloos wieda von, wan jieda Jlät, wan jieda Poat von dän Kjarpa deit, waut dee kaun, dan woat de Kjarpa, dan deit de Kjarpa stoakj woaren. Un soo, jo, un daut brukt nich no de aundre Menschen gonen kjikjen, daut brukt no die selfst kjikjen. Daut es like, doa es mien Poat. Waut haft Gott fa mie jesajcht, doa es mien Poat en de Jemeent, dän Menschen oppbuen. Un ekj, jo, un ekj jleew, wan hia Help fält aun Sindach, ekj jleew, daut es fein, wan Menschen doonen aule Dinja, daut mott jie doonen, de Soundboard un aul daut. Oba ekj well bloos Menschen halpen denkjen, daut es nich aules, waut doa fält to doonen. Daut es een Deel, waut wie sellen doonen, wan wie de Kjoakj veloten haben. Un derch de Wäakj, Mondach derch Sindach, daut es een Deel, wua wie kjennen onse Gowen brucken, toom dän Kjarpa oppbuen. Un soo, wie wellen daut nich soo bloos hoolen, daut, hey, ekj mott nu en de Kjoakj rein moaken ooda daut. Like, jo, wan daut fält, daut eensje, wua du sellen sennen, un doa Gow to jäwen. Oba wie motten daut enwoaren, daut du hast mea aus bloos daut. Un soo daut well ekj een bät, daut well ekj bloos een bät utbrinjen. Ekj weet nich, woo, ekj kaun nu nich väl mea. I guess een Dinkj, waut ekj noch well een bät utdrekjen, es wie daut onse Care Group doonen. Ekj jleew, jiede Care Group es veleicht een bät aundasch. De kjliene Gruppen, see sent nu aul mea en de Kjoakj. Een Dinkj, waut wie ons proowen to doonen, bloos wäajen waut daut doa en Aposteljeschicht Kapitel 2 sajcht, dee hoolen daut faust aun de Apostel äare Lia, aun bäden, aun Jemeenschoft haben un aun Broot bräakjen. Wie proowen daut een bät nu to foljen, waut wie doonen, wua dee veleicht nich krakjt soo sent, oba wie proowen uk, daut es eene Grupp, wie haben aul een Bibelplon, waut wie rein aula toop haben. Wie läsen derch de Bibel, wie doonen daut sachtjes jenuach, daut wie kjennen derch räden, soo daut dan soon Plon, waut ons waut 3 Joa dieren, de gaunze Bibel derch met eene Grupp. Oba dan haben wie de gaunze Bibel derchjegonen met eene gaunze Grupp toop. Un soo, jo, waut wie doonen es, wie doonen daut mieeschte Plauts, proow wie en Apostel, von de Apostel äare Breef to läsen, kjennen jie om sikj oppbuen doaderch. Un dan doo wie uk noch derch de Wäakj, doo wie von daut Oole Tastament läsen, doo wie een bät von doa, räden, waut wie doa jelieet haben, un dan doo wie toop bäden, un eemol de Moonat bloos aule Faspa toop haben, toop äten. Ekj jleew, foaken, wan ekj kaun sea fein Jemeenschoft haben, bloos Grusa äten haben. Daut es sea fein, un dan noch lieren toom fein Jemeenschoft haben. Un wie proowen daut een bät nu to foljen, wan wie wellen een bät von daut wausen, waut Jesus hia sajen deed, un dan noch von onse Gowen brinjen. Soo, wie wellen daut dan opmoaken, wan wie daut, wan wie toopjekomen sent, un wie Enjste kjennen dan, wan jie eene Lia haben, ooda jie Enjste haben, Enjste oppbuen, ooda jie Enjste haben, waut jie wellen, Enjste verbrinjen, daut jie daut dan noch Jeläajenheit, Enjste kjennen en de Grupp dan, wan Enjste opp em Hoat haben, toom aundre Frint to sajen. Un soo, wie proowen een bät nu to gonen, oba daut es hia veleicht nich perfekt, wie motten hia noch wausen, oba daut es een Dinkj, waut wie wellen stoakja aun wausen. Ekj wudd junt bloos sajen, to ruden, wan, ekj jleew, jie wudden kjennen eenen Leida froagen fa, wan jie wellen Poat von soont sennen, doa jleew ekj sent noch mea Gruppen, un doa wudden uk mau mea kjennen, wan eent noch nich en eene bennen es. Un nu daut latste, waut ekj noch haud, wia, ekj haud eene List jemoakt, bloos en de Schreft, von jiedet Mol waut daut sajcht, I guess ekj haud hia opp Enjlisch, soo jiedet Mol waut daut sajcht, one another. Soo väl Jeboten en de Schreft sajcht, doot dit to eent unjarenaunda, doot dit. Un soo, ekj jleew, ekj woa hia bloos opp Enjlisch läsen, un veleicht kaun ekj een bät äwasaten opp Dietsch, waut sajcht. Soo, ekj haud bloos drin, jiedet Mol, waut ekj daut Wuat finj, dan, un soo, waut sajcht Paulus hia to am? Sajcht, have peace with one another. Wash one another's feet. Love one another as Christ loves you. Encourage one another. Be kindly affectionate toward one another, giving preference to one another. Be of the same mind toward one another. Do not judge one another in matters of conscience. Edify one another. Receive one another. Admonish one another. Greet one another with a holy kiss. Wait for one another. And this was in the context before communion. Care for one another. Serve one another. Bear one another's burdens. Bear with one another in love. Be kind to one another. Be tender-hearted to one another. Forgive one another as Christ forgives you. Submit to one another. Esteem one another as better than yourself. Comfort one another. Pursue good for one another. Consider one another in order to stir up love and good works. Confess your sin to one another. Pray for one another. Be hospitable to one another. Fellowship with one another. Do not provoke one another. Do not envy one another. Do not bite or devour one another. Do not lie to one another. Do not speak evil to one another. Do not grumble against one another. Soo daut wia bloos de List, waut ekj doa aun finj, daut woo daut Wuat jebrukt wia. Soo väl Jeboten, sajcht daut. Daut es waut wie sellen to eent unjarenaunda doonen, fa Christen. Daut es waut wie sellen doonen. Un ekj jleew, wan wie ons daut aula sea wudden iernst nämen, ekj jleew, wie wudden eene sea jesunde Kjoakj kjennen sennen, wan wie daut wudden sea iernst nämen. Ekj well mien Poat doonen, ekj well Menschen kjanen lieren, woo ekj kaun dee fein toom dee oppbuen, dee leewen, un woo wie kjennen mea von dise Dinja doonen. Soo. Daut es waut ekj een bät haud von dee aun, soo ekj jleew, daut es aules. Ekj weet nich, hast du noch Announcements? Wia noch irjent waut? Okay. Oh. Yeah, you can. Right, yeah. Sea väl dankscheen, Willie. Ekj jleew, wie sent sea väl to lieren von woo de early church sikj doa toop hoolen, toop vesaumlen deeden. Sea interessaunt daut soo schwind aus 3000 Menschen hauden sikj bekjieet un sikj loten deepen, daut dee wieren soo faust aun, you know, wada toop komen, toop vesaumlen, daut Broot bräakjen un bäden. So it's interessaunt, you know, wie haben uk jerät von de Gowen, waut jieda eena von ons haft un werkjlich, you know, de aundre Dinj es like, well, each of us haft werkjlich een Dinj. Wan een Mensch es toom serven, een Mensch es toom prädjen, een Mensch es bloos toom aundre Menschen uthalpen. Et es sea wichtich, eena dän aundren uthalpen. So, no, sea väl mol dankscheen fa daut. Ekj jleew en de Announcements, wie haben Junior Youth Dinsdach, Care Group es Meddwäakj, so, wan jie wellen part of a Care Group dan sennen, dan met de Leiders bloos toop vesaumlen, dan woaren dee en de rajchte Wajch leiden. Yeah, and I guess, aus wie een Schluss doonen, I guess, woa wie bäden. So, wan jie wellen aula oppstonen, dan well wie een Schlussjebäd doonen. So. Himmlischa Voda, ekj dank die fa disen Dach. Dank die fa de Bootschoft, waut du hast Willie jejäft äwa de Kjoakj un woo wie ons sellen vehoolen. Lot jieda een von ons en ons selfst nenkjikjen, woo wie kjennen wausen en de Kjoakj, woo wie kjennen onse Poat doonen un woo wie kjennen dise Kjoakj oppwausen ooda jrata moaken fa diene Ea, Herr Jesus. Ekj dank die wada fa disen Dach, dank die fa de Vesaumlunk, waut es rutjekomen un haft de Tiet jenomen, dise Bootschoft to hieren. Un muchst du ons derch dise Wäakj daut loten opp onse Hoaten un opp onse Jedanken sennen, woo wie wudden kjennen een Säajen to dise Kjoakj sennen met onse Gowen, waut du hast ons jejäft. Dankscheen, Herr Jesus. Amen. Soo, jie sent em Schluss. Have a